Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A standaardenbureau dya na ini Sranan feni taki a de fanowdu, a de trangatranga fanowdu tak' a libi makandra sabi san na a standaardenbureau di e luku kwaliteit fu ala sortu tori. Fu dati ede fu den wroko di psa de, den orga wan infodei gi ala nyunsuman, skrifi, taki, konkrudosu, radio, ala presi pe sma kan si, yere noso leisi sani. Den orga a infodei disi ini wroko makandra nanga a CARICOM Regional Organization for Standard and Quality. Saramaka kanaal o seti kon baka a tapu wan fasi di fiti. Dati ede meki sma di o wroko na a proyekti disi, aannemer leki fa wi e kari den, a ministeria fu OW hori wan konmakandra gi den pe a ministeria sori tapu ala sani di prenspari na a proyekti disi. So den kisi fu yere tu fa IDB, International Development Bank, dati na a bigi bangi fu dorosei, e wroko fa den e seti sani kon, bika na den e pusu moni ini a proyekti disi di wi e kari Saramaka Channel Rehabilitation Project. Leki fa a de ala yari, dan owktu a yari disi brandweer sa info a libi makandra oten bombel mag seri, oten bombel mag sutu, nanga a fasi fa yu mus sutu a bombel fu yu no kisi mankeri. A rai di de nownow de kba, di de omen yari kba, na fu te yu e sutu a bombel, weri wan safetybril, èn no kon broiki swarfu noso aansteker, ma kon broiki wan langa wierook. Kronto nanga maripa yu no mag abi, a no mag sutu. So sabi dati. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.